Yarung Baptist Youth Fellowship program soli tongon bisingo volleyball thangmung bo batailemu pasta circle gonate circle by depasara circle thangi paikha first round gonate sa circle winner ringjak tabuk duluma area by duluma by zolaya thangi tonglayo doron nogoi mankana gabo paikha keno yangka bri rongni dekhai soton laimong nai bri rongni dekhai soton laimani competition yang cameraman dakon ke bebang ready yang borok nailejak borok naiman nai ko yang ro borok kebang makhe bebang no nukuna Youth Fellowship khaimani yagulo dini Sunday belai kena hit tengjak kalai kha norondogoi makhana mosin YB ni president bai bom teke wansuk lai khela mothena thangai tong Sentakle wansuk lai kha cultural program to tongone yaba sports games taklai nalina nayon hne omahino tabo jengman mote to asa khai buska mote buska khai mana hne time jere phun chini scoring kha apna tabo sing volleyball log lage burioni a tago war khani chol tong ta nge tabo thangnai rok participant klai busor khatung kha bar thung tong lai je nungman mote to belakhin tong thoi tong layo abong sabut bo khai tong layo apano chini jora shot ni bangai bisa gulmulung kha piaba ko kre buskan se kahang khalen ke last omono kana khorsa YBY president hisabe lukorongno joto nai tonai rang tam ko khasano musung ani ko khaise kai torno huila buskan tongdi sekno samuwa je sampan khaikana kai te buini bo hamjak asun hambai belakeno sin president charno tolai jagai ko yango bo tabu thangai tonglayo yang thangnani bagai dol acha khagare boni match referee ni china sini evangelist rajimol sabun mai talia dite joto no ya patra je root mote ro pasta area tungo pasta area sia je lotari ta khinai lotari ni je sini ata ordained evangelist delivery anjel bo khosanai apnake dare final thunai unche ade inge e pasta ho jisoni mongba je bo khosanai bo final thwa da lake pori nai nangma pori de Depachora final. Depachora.